Selâm aleyküm, saba şerifleriñiz hayırlı olsun, qıymetli dostlar! Selâm aleyküm, sabalarıñız hayırlı olsun, sizden kene de bizim Uyan programma, Uyan halqım, uyan programması, bağışlarsıñız. Ğaliba bazarertesi künü sen pek eyecanlandıñ, programmanıñ adını bile unutasıñ. Ğaliba böyle kiverde unutam, amma yoq, men kene de aytmaq isteyim, bu programmanıñ böyle adı degil, men aytmağa isteyim, Uyan halqım, uyan, çünki uyanmağa kerek, çünki endi iş, işke böyle oquşqa kimge, belkim de birisine endi universitette böyle ekzamenler başlandı, endi Uyanmağa kerek ve azırlanmege kerek ve, elbette, biznen beraber böyle bu vaqıtnı keçirmege kerek. Çünki endi saat yedini dört daqiqa keçe, qıymetli dostlar, ve bugün şimdi uyanmaqnıñ vaqtıdır. Sizlerni Uyan, halqım, uyan programması selâmlay ve kene de siz ile beraber men, Gülsüm Halilova ve Fikret Refatov. Ve şunı da qayd etmek isteyim ki, bugün iyün ayınıñ on üçünci künü, yaz mevsiminiñ birinci ayınıñ on üçünci kününe ayaq bastıq, qıymetli dostlar. Bunen de beraber bugün muqaddes Ramazan ayınıñ da qaçıncı künü? Bugün endi sekizinci künü ola, qıymetli dostlar. Ve aynı bu muqaddes Ramazan ayıñız epimizge Mubarek, hayırlı olsun dep aytamız. Bunen de beraber yapqan ibadetleriñizni, tutqan orazalarıñıznı Alla qabul, maqbul eylesin, Allah Taalâ bizni dinden, imandan ayırmasın dep aytamız ve Uyan, halqım, uyan programması başladı. İşte bugün de kene sizni böyle meraqlı rubrikalar bekleycek ve biz sizge olarnı böyle Azırladıq azırladıq beraberlikte ve Şimdi de buğa keçmezden evel, aslında musafirlerimiz de bugün olacaq, şunı da qayd etmek isteyim ki, ve bundan keçmezden evel, ğaliba, Fikret, sen bizim seyircilerimizge bir bahşış yapacaq ediñ. Elbette, bu bir beraber bir klipni şimdi seyir eteyik. Muzıkal bahşış, qıymetli dostlar, Uyanıñız, uyan, halqım, uyan programması efirde. İşte böyle halq oyunını, yani haytarma oyunını mına bizim oyuncılarımız icrasında seyir ettik. Diqqat etkendirsiñiz, sayğılı dostlar, bu eskiden qalğan bir video ve aynı bu oyunımıznıñ areketleri, anda qırımtatar qızları, yaşları, yigitleri oynağanda kerçekten de bizim de beraberlikte siz ile göñlümiz hoşlana, çünki bu bizim milliy oyunımızdır. İşte, daa köremiz ki, bu levhada böyle bir aqiqiy qaytarmadır, çünki daa böyle bir eski qaytarma ve köresiñ bütün bu areketleri, pek, pek çoq areketler bar bu oyunda ve biz de çoq ğururlanamız, bize böyle oyunlar olğanı içün. Mına, Gülsüm, sen sevesiñmi haytarma oynama? Menimce, er bir qırımtatarı kibi, elbette, er bir qırımtatarnıñ qalbinde bu bardır. Lâkin şimdi oyun oynamaq degil de, şimdi areketke atılmaq ve devlet qurmaq vaqıtıdır. Şimdi özüniñ qaynaq qanını biz kerekmiz başqa areketlerde. Oyunlarğa atmaq degil de, aksine başqa areketlerge bu qaynağan qanımıznı şimdi işletmek kerektir. Aslında er bir qırımtatarnıñ qalbinde bu Bardır, yanıp tutuşqan bu ateş bizni şimdi kül etmesin, dostlar, aksine, bu ateş ile biz öz devletimizni qurmaq kerekmiz. Bunen de beraber, qıymetli dostlar, şunı sizlerge qayd etmek isteyim ki, Bizim programmamıznıñ telefon bağları da çalışa, ekranlarıñızda rejissörlarımız telefon vastasını kösteredir, aynı onıñ vastası ile bizlerge telefon aça bilesiñiz, bir de bir muracaatlarıñız olsa, sizlerni diñlemege daima azırmız. Ve men de sağa qoşulmağa isteyim, mına kerçekten de bu içimizde yanğan ateş böyle bir Balaban bir yanğın Alevler alevler olsun ve amma yahşı manasında men aytam bunı. Kerçekten de böyle kül olmayıq ve şimdiki bilemiz ki, vaqıt bu dünyada eñ küçlü şeydir. Asılında zaman em vaqıt, bir çoq insanlar vaqıtnıñ ilâc olğanını aytalar. Lâkin bazı vaqıtlar bu vaqıt bile ilâc degil de, aksine daa da yaman şeylerge ketirile bile. Çünki bizim vaqıtımız darala ve vaqıtımız endi azdır. Aynı şu sebepten vaqıtnı coymamaq bugün de bugün kerektir. Çünki vaqıt bizim bugün em duşmanımız, em dostumız. Lâkin duşmanımız daa da çoqtır. Aytalar ki, böyle vaqıt taşnı qum yapa. Ve mence bu sözni böyle tüşünsek, bu söz aqqında, kerçekten de bu sözniñ böyle bir büyük manası bar, çünki. Teren manası bar, kerçekten de. Teren manası bar ve bizim atalarımız böyle sözni öz-özünden aytmağan, bir böyle vaqialar olğan. Ve biz de şimdi Mümkün aytma, aynı vazifede böyle, aynı vaqiada böyle şimdi Amma bu qalamız. ata sözüni mına talil etip başlasaq, birinciden, birinci böyle anahtar sözü bu ata sözüniñ bu sabırdır. Lâkin bizim bilemiz ki, bizim de atalarımız endi yıllar ve asırlar devamında sabırnıñ ne yerde bitecegini, sabırnıñ sıñırını daima bile ediler. Aynı şu sebepten Avdet yolu da başlağan edi, yani milliy areket yolu bugün de bugün endi de sabırımız tolıp taşmaqta, aslında endi sabır etmekniñ de manası yoqtır dep tüşünemiz ve bunı er bir qırımtatarı şimdi bizni seyir etken añlaydır, çünki göñlümizde olğan bu öfke endi talıp taşmaqta, halqımızğa yapılğan horluq, aqsızlıqlar, aqaretlerni körgen er bir qırımtatarı qalbi endi yanıp tutaşa ve men bellesem endi areke ıntılmaq, areketke atılmaq kerekmiz. Çünki bu da çoq devam etip olamaz ve vaqıt kete, dostlar, biz vaqıtnı coymamaq kerekmiz, çünki bazı vaqıtlar keç qaldıq dep aytmaq içün çoq keç ola bile. Ve mına vaqıt aqqında laf etkende, endi tarih te bu bir vaqıt, çünki tarih te bu bir böyle zaman, çünki anda çoq saifeli mümkün aytmağa. Ve keliñiz bir böyle bir saifeni biz de açayıq, bu Bizim Belli şairimiz, yazıcımız Memet Nuzet. Bilemiz ki, qıymetli dostlar, asılında bizim qırımtatar edebiyatımızda, tarihımızda bir çoq belli ziyalar, iş adamları, edebiyat erbapları ve asılında bizim edebiyatımızda büyük faal köstergen bizim ziyalarımız çoqtır ve. Keliñiz, olardan biri bu Memet Nuzet, onıñ aqqında Bilgi saifeleri rubrikamızda daa da tafsilâtlıca seyir eteyik. Buyurıñız. Memet Nuzetniñ asıl soyadı Çelebiyev, bazı menbalarında ise Tureviç degen tahallüsi qayd etile. O, balalıq çağından çınlarnı, destan ve masallarnı eşitip, milliy adet ve ananelerimizni körip öse. Şu acayip balalıq teessüratlarnı zeininde saqlap, soñundan öz yaratıcılığında bulardan ğayet ustalıqnen faydalana eken. Bizim bir çoq şair ve yazıcılarımız kibi başta köy mektebini bitire, soñra Bağçasaraydaki meşur Zıncırlı medresege oqumağa kire. Medresede Nuzet belli alim İsmail Lömandan rus tili ve edebiyat derslerini ala. Lömanov özüniñ şagirtine Jukovskiy, Puşkin, Krılov kibi rus şairleriniñ icadınen tanış olmağa yardım ete. Lâkin bularnıñ neticesi havflı olğanını tüşünmegen yaş şairni apiske alalar. O, dört ay apishanede keçirdi. Şairniñ icadı 1920-nci senelerniñ ekinci qısımında ğayet inkişaf ete. Onıñ hususiyeti şunda ki, o, şahsen özü köylü şair olaraq, adiy halqqa yaqın obrazlarını ve adiy tilde yazmağa tırışqan. Bundan sebep şairniñ icadında lirikanıñ ekloga degen çeşiti daa çoq qullanıla. Zevqıma kete, Qudalıq, Nişanlıma ketkende, Köyde qış kibi eserleri halqımıznıñ turmuşını aks ete. Daa bir meraqlı malümat, Memet Nuzet özüni nesir janrda da sınap baqa. Noğaynıñ adağı, Uzun qulaq aziz, Menden de gecen hayır, Soqur közden seadet, Türküli namaz şiirleri milliy adetlerimiznen pek bağlılar. Taleysiz qoranta, Selim sohta ve bir sıra başqa eserleri ale daa özüniñ aktualligini coymaylar. Şübesizdir ki, ne qadar yıllar, asırlar keçse de, onıñ şiirleri bizim edebiyatımızda iç bir vaqıt, eserleri bizim edebiyatımızda iç bir vaqıt sönmeycek, tınmaycaq ve daima aktual qalacaqtır. Çünki bilemiz ki, bir çoq bizim yazıcılarımız, qırımtatar yazıcıları ve asılında şarq dünyasınıñ bir çoq yazıcıları yazğan şiirleri asırlar keçse bile daima aktual qala, sanki dersiñ olar öz keçmişinde mına kelecekni oylap bu sözlerni yazğanlar. Men de aytmağa isteyim, medeniyet, nasıl halq olmasın, medeniyet er halqnıñ tarihında büyük iz qaldıra. Medeniyet bu bir nesilden qalğan bir bilesiñ, bir mirastır bizim içün. Ve men ne aytmaq isteyim, bize bar toprağımız, bize bar Vetanımız, amma Biz, biz ketsek, bizden soñ ne qalacaq? Topraq her zaman olacaq. Topraqnı birisi bola işğal etme, ekincisi bola işğal etme. Onıñ içün bizim ıntılışımız bu devlet qurmağa. Çünki biz kitsek, biz, bizden soñ birisi kelse, er zaman bizde öz devletimiz qalacaq, er zaman biz anda saip olacamız ve er zaman biz bu devletni qorçalaycamızdır. Yani tarihnıñ saifelerinde öyle qalacaqtır ki, kelecek nesillerge, kelecek diger millet vekilleri oquğan bu tarihte mına Qırımnıñ saipleri bu qırımtatarlar. Biz nesiller ğayıp olsa bile, ölse bile, lâkin diger nesiller peyda ola ve biz şimdi diger nesillerimizni, kelecekni tüşünmek mecburiyetindemiz ve aynı bu kelecek içün bugün areketlerimizni yapmaq kerekmiz. Çünki bizim de Balalarımız olacaq, torunlarımız olacaq, torunçelerimiz olacaq ve da nice-nice keleceklerimiz. Bizge olarğa bu kelecekni bağışlamaq kerek ve aynı şimdi bunı biz yapmağa imkânımız bardır, qıymetli dostlar. Çünki bizim de babalarımız, bitalarımız böyle Özbekistanda olğanda olar mecbur edi biz içün areket yapmaq, biz öz Vetanda Uyanayıq dep. Endi biz de bizim kelecegimiz, bizim evlâtlarımız, bizim balalarımız içün böyle bir areketler yapmaq kerekmiz ki, endi olar tek öz topraqta uyanmasın dep, endi olar öz devletinde uyansın ve biz programmamıznı devam Ve etemiz. men de saña qoşulam ve mına fırsatnen faydalanıp şunı da aytmaq isteyim ki, yaş nesilimizge, yaş bizim yaşlarımızğa, gençlerimizge kerçekten de. Avdet devamında bizim ana-babalarımız, atalarımız Qırımğa qaytmaq içün, Vatanına qaytmaq içün, toprağına qavuşmaq içün ne qadar nice-nice qurbanlar bergen, ne qadar aqsızlıq, horluqlardan keçken de Vatanına qaytqan. Aynı şimdi biz Vatanda yaşayıq, areket eteyik, inkişaf eteyik dep, aynı bu sebepten olar yıllarca devamında qurban bergen, aqaretler çekkenler. Biz de bu areketlerni unutmamalımız. Bugün de bugün bu areketlerni devam etmek bizim boynumıznıñ borcudır. Ne içünmi? Çünki olar bizge şimdi bu fırsatnı bağışladılar. Biz bu fırsatnı devam eteyik de nice keleceklerimizge, nice nesillerimizge aynı öz devletinde, Qırımtatar Muhtar Cumhuriyetinde yaşamağa fırsat bermelimiz. Bizge bundan ğayrı daa ne kerek? Doğru ayttıñ, Gülsüm, men de saña qoşulam ve bizim halqımız qaytqanda da çoq böyle zorluqlar körgen, bu em Krasnıy Mak olsun, em de bu Şurasınıñ yanında bu uruşlar olsun ve er zaman bizim halqımız böyle öz aqlarını qorçalamağa kerek edi. Er zaman böyle birerde Konstitutsiyada, Anayasada yazılğan aqlarnı biz qorçalamaq kerek edimiz, çünki bizge kimse bir şey bermedi, kim olsun, Ukraina, o vaqıt Ukraina akimiyeti edi, amma bilemiz ki, bu Ukraina akimiyeti bu bir Rusiyeniñ filialı edi, onıñ içün bizim içün olar bir yardım köstermedi, biz öz-özümizni kötere edik ve Biz iç böyle reabilitatsiyanıñ kimseden sormadıq, soramadıq. Biz öz-özümizni ayaqqa köterdik ve şimdi da biz ayaqta turamız ve eminim endi ögge kerekmiz ketmege, endi yañı maqsatlarğa kerekmiz yetmege ve eminim halqımız biznen beraber ve eminim bir kün inşallah bu maqsatlarğa yetecemiz. Aslında maqsat aqqında söz yürsetkende bizim halqımıznıñ daima tek bir maqsadı bar edi. Bu, Qırımtatar Muhtar Cumhuriyetini tiklemek, öz devletimizge qavuşmaq. Ve bu maqsat, bilemiz ki, Noman Çelebicihan devirinde kerçekleşken edi, lâkin kene de aynı şu duşman kelip bizim bu maqsadımıznı yer ile bir etti. Lâkin biz bunı unutmadıq, unutmaycaqmız ve iç bir vaqıt unuttırmaycaqmız. Biz devletimizni qurğanda er kes bunı körecek, añlaycaq ve bizim qırımtatar halqımıznıñ ne qadar şerefli, ar-namuslı, ğururlı olğanını daa bir kere körecekler. Ve aynı şu noqtada biz de Uyan halqım uyan programmasını devam etemiz, qıymetli dostlar. Keliñiz, Yunus Qandımnıñ şiiri nıñ icrasında, mına, bizim yaşlarımız onıñ şiirini oquğanlar, keliñiz, olarnıñ icrasında Yunus Qandımnıñ sözlerini diñleyik. Vatandaşlar, vatandaşlar, diñleñ Qara deñizni, diñleñ Çalbaş dağlarnı, diñleñ yüce dağlarnı. Toqtamañız, toqtamañız, ilerige ketiñiz, ölgenlerge dua etip, qorçalañız sağlarnı. Dalğalarday yapırılıp, İlerige ketiñiz, şeytanlarğa külkü olmañ, tik baqıñız küneşke. Rabbim sizge quvet bersin, uyanıñız, turuñız, bugün Vatan imdat soray, vatandaşlar, küreşke! Qırım bizim barlığımız, Qırım bizim canımız, o olmasa bizler yoqmız, bizler adiy sürümiz. Vatandaşlar, vatandaşlar, uyanıñız, turuñız, ana Qırım olmasa, bizler sırıq kibi çürürmiz. Vatandaşlar, diñleñ daa savulmağan yaranı, diñleñ bugün bizge muhtac olğan yeşil adanı. Toqtamañız, toqtamañız, ilerige ketiñiz, canıñıznı ayamañız, qurtarıñız Qırımnı. İnşallah. Qurtarıñız Qırımnı. Qurtarıñız Qırımnı. Men de bu sözni aytmağa istedim. Köresiñmi, Gülsüm, bizde endi fikirlerimiz böyle bir bir oldı, böyle mümkün aytmağa. Ve men de aytmaq isteyim, inşallah öz Vetanımıznı qurtaracamız, çünki aynı böyle bizim balalarımız, böyle gençlerimiz şimdi olsa, biz de bunda emin bolamız, emin olmağa Bolamız bunda. Toqtamañız, uyanıñız, dep ayta Yunus Qandım o şiirlerinde ve aynı biz de bu yerden uyan, halqım, uyan dep aytamız. Em doğru, em de köçme manada bu sözlerni men şimdi işletem. Ve endi saat yedini 22 daqiqa keçe, qıymetli dostlar, tek şimdi uyanğanlarğa Daa bir kere saba şerifleriñiz mubarek olsun dep aytamız, Uyan, halqım, uyan programması efirde. Mına Yunus. Yunus Qandımnıñ şimdi şiirini diñledik ve men de sizler içün küçük bir şairlerimizniñ şiirini oqumaq isteyim, Fikret. Şimdi oquyım da soñra talil etermiz beraberlikte. Ey, vatandaş, yeter artıq, çıq soqaqqa, Ep küreşip talap eti sen aqınnı. İşim bitti dep yapışma solaqqa, Aqqın barmı terk etmege halqıñnı? Başındaki qaar-qasevet bittimi? Çekişken qalqına çalasın oq. Yoqsa areketiñ soñuna yettimi? Millet taqdirinen alıp berecegin yoq. Maşşalla, Eviñ qurğansıñ qat-qat, lâkin o bina saña körüne ep tar. Muhtacğa qol uzat, budır aqiqat. Körmeysiñmi, o bir odağa bile zar. Sürgünde areket qaynadı, taştı, küreşke atlandı yigit ve qızlar. Bütün cian küç-irademizge şaştı, keçmişni añdıra kökteki yıldızlar. Bugün sen Vatanda yerleştiñ temelli, Halqıñnıñ yarısı sürgünlik ilinde. Red ettiñ tilini alemge belli, utanma, laf et qırımtatar tilinde. Biz qartlar gençlikni küreşke celp etsek, eminim küreşten netice çıqacaq. Adını yaş küç dep temelinen pekitsek, basqıncı kelmeşek yol tapmay qaçacaq. Quruğan çoqraqlar közlerin açacaq, Qırımlar bir qalmay Vatanğa qaytqanda, Vatannıñ küneşi nurların saçacaq, Milletim adını Qırım dep aytqanda. Ve aynı men de bu şiirni oquğanda, mına, bütün tenimde böyle qarıncalar keçti dep aytmaq mümkün, çünki er bir sözüni, er bir cümlesini talil etkende, şairimizniñ ne qadar doğru aytqanını daa bir kere añlaysıñ. Mına, misal olaraq, Maşşalla, Eviñ qurğansıñ qat-qat, lâkin o bina saña körüne ep tar. Muhtacğa qol uzat, budır aqiqat, körmeysiñmi, o bir odağa bile zar. Qıymetli dostlar, bugün bizge, kerçekten de, Vatanda yerleştik, evlerimizni qurdıq, biznesimizni yaptıq, mına, maşallah, ana toprağımızda yaşaymız. Atalarımıznıñ bizge emanet etken bu topraqlarında bugün inkişaf etemiz, yaşaymız. Lâkin bu bizge ne qadar kerekli? Kerçekten de bu pek müim, çoq kerekli. Ana Vatanda yaşamaq, ana Vatanda inkişaf etmek bu bizim birinci borcumız, birinci areketimiz ve birinci yapacaq şeyimizdir. Ve bunı biz kerçekleştirdik kerçekten de. Lâkin kelecek ne? Şimdi bu topraqta, bizim atalarımıznıñ bizde emanet qaldırğan topraqlarında, topraq astında, altında bizim atalarımıznıñ kemikleri yatqan bu topraqta şimdi rus duşmanı öz ayaqapları ile, öz ayaqları ile yüre. Bizge bu kerekmi? Bizge öz devletimiz kerek. Bizge bu duşmandan bugün qurtulmaq zarurdır. Topraqta yaşamaq ve inkişaf etmek, elbette, bu eñ müimdir, amma añlamaq kerekmiz, bu topraqnı öz devlet yapsaq, bu daa daa iyi olur ve bu topraqta, endi bizim devlette inkişafımız öz böyle, öz, nasıl bunı aytmağa, Öz yahşılıqlarını ketirecek biz içün ve biz de bunı añlamaq kerekmiz ve men de qoşulam bu Yunus Qandımğa, köremiz ki, böyle şairler böyle bir şiirler yaza edi ki, olar er zaman aktual ola, em de sürgün zamanı, em de şimdiki zamanı ve köremiz ki, halqımız er zaman böyle bir asretler çeke, mümkün aytmağa, ve Er zaman halqımız böyle, halqımıznı iç kimse böyle bizni tınç qoymay. Bu zalım akimiyet kene de bizim qapılarımızğa keldi ve endi bizim evimizde özüni saip, saip olaraq böyle köstere ve iç, iç bir şey şimdi biz Yapmaymız, böyle turamız. Amma köremiz ki, şimdi tentüvler keçe, apiske adamlarnı alalar. Halqımız böyle çette qalmay, halqımız endi birleşe, halqımız endi er zaman böyle yardımğa kire, er zaman böyle destekley. Çünki endi bu vaqıt keldi. Endi Gülsüm aytqanı kibi, böyle bardaqlarımız taştı, endi Bir şey yapmaq kerekmiz, endi areket yapmaq kerekmiz, endi küreşmege kerekmiz. Ey, vatandaş, ateşke kir, azır ol sen yanmağa. Vatan içün can bermeseñ, ne içün keldiñ dünyağa? Güzel Qırım toprağıñda ecdadıñnıñ qanı bar, Er bir terek yaprağında milletiñniñ canı bar. Kerek olsa furtunaday atıl duşman üstüne, Köster oña asırlarnen toplanğan bar küçüñni. Yenmegence ömür billâ. Küreş kene ve kene, al dedeler alalmağan intiqam ve öçüñni. Bu topraqnıñ bahçıvanı saibi tek bizmiz, biz. Bu topraqta açıldı, yumulacaq közümiz. Ne şerefli bu topraqta küreşmek ve can bermek, ne şerefli taraq tamğa, kök bayraqqa kötermek dep aytqan bizim şairlerimiz ve menimce bu şiirden soñ endi başqa sözler qoşmaq bile kerekmey. Meraqlı bir rubrika siziñ diqqatıñızğa. American biohimik konsernlerniñ hadimi Raşad Halifa yetmişinci seneleri Quran-ı Kerimni ingliz tiline tercime etmege qarar berdi. Lâkin o vaqıtları özüni musulman-sunnit sayğan bu alim Quran-ı Kerim ayatını deñiştirecegini tasavvur bile etmegen. Huruful-mukatta, ayrı turğan arifler. Belli olğanı kibi, Quran-ı Kerim 114 sureden ibaret, er bir sureniñ içinde farqlı miqdarda ayetler bar. Raşid Halifa işini yahşı başladı ve büyük muvafaqiyetnen Quran-ı Kerimniñ birinci suresini, yani Al-Fatihanı tercime etti. Lâkin saifeni çevirgen soñ meraqlı bir problemnen qarşılaştı. Al-Fatiha suresinden soñ ekinci Baqara suresi kele. Baqara arap tilinden sığır dep tercime oluna. Sureniñ başında añlaşılmağan manasız arifler tura. Olarnı da huruful-mukatta dep adlandıralar. Baqara suresiniñ başında alif, lâm, mim arifleri bar. Umumen alğanda, 28 arifli arap elifbesinden huruful-mukatta cedveline 14 arif kire. Bu arifler Qurannıñ 29 suresini çeşit kombinatsiyalarnen başlay. Raşid Halifa iç bir mananı taşımağan bu ariflerni nasıl tercime etmek sualinen kederlengen edi. Bunıñen araştırmalarğa başlap, bir çoq kitaplar oquy, ananeviy edebiyatnı çevire, lâkin suallerine cevap tapalmay. Qarşıñızda huruful-mukattağa kirgen episi arifler, alif, ha yımşaq, ro, sin, sod, ayn, kaf qattı, kaf yımşaq, lâm, mim, nun, Ha qattı ve ia. Hatırlamaq kerek ki, arap elifbesiniñ er bir arifniñ raqam arifi bar, olar gematrik dep adlandırıla. Bu arifler aqqında tüşünceler ve olarnı tercime etmek imkânsızlığı Raşad Halifanı pek kederlendire. Lâkin künlerden bir kün Kairdeki aeroportta Halifanıñ aqılına Mükemmel bir fikir kele. O, Quran-ı Kerimniñ metinini Amerikada tek peyda olğan kompyuterge yerleştirmege qarar bere. O, Qurannı otsifrovka yapmağa niyetlene. Halifa çalışqan kontsernerde aynı bu maqsat içün ayrı azırlanğan kompyuter bar eken. Böyleliknen Raşad öz eksperimentini başladı ve neticeler onı ğayet şaşırtqan edi. Kompyuter meraqlı malümatlarnı kösterdi. Kompyuterniñ neticelerine köre, ögünde huruf-ül-mukatta arifleri olğan surelerde digerlerinen qıyaslanğanda daa da çoq arifler bar. Bu halifanı pek meraqlandırğan edi ve o diger tedqiqatlarğa başladı. Kompyuter yañı malümatlar berdi. Quranda huruf-ül-mukattanen başlağan surelerde ariflerniñ çoqusı on doquzğa qatlana. İstisna olaraq tek alif ve nun arifleri qala. Lâkin bu eki adisede de meraqlı hususiyetler bar. Elif, arap elifbesiniñ ve huruful-mukattanıñ birinci arifi, lâkin o em arif, em de sozuq sesni bildire. Misal olaraq, belli olğanı kibi, Quran-ı Kerim birinci vaqıtları tek araplar arasında darqalğan. Olar içün arap tili tuvğan olaraq onı pek yahşı añlay ediler. Şu sebepten Quran-ı Kerimde arap sözlerini sozuq sesler olmadan oquy bile ediler. Yani tilni yahşı bilgen er kim sozuqlar olmadan tek tutuq seslerni körgende avtomatik şekilde sozuqlarnı qoşıp oquy edi. Asılında Quran-ı Kerim er ceetten qusursızdır, er bir arifi büyük mananı taşıy, onıñ matematik simmetriyası alimlerni ayrette qaldıra. Bu ise ayrı mevzu. Bir yıl oldı, aqayım türmede oturıy. Onı alğanda üç dane balamdı. Özüm yüklüdim. Ona da baqmadılar. Uje dörtünci balayı doğdım. Adını Mustafa qoydıq. O balayı aqayım daa körmedi. Bir yıldan ziyade türmede oturıy. Pek qıyın. O sudlara da balaları ap kitem, körsin dep, körsünler dep. Bir, birinci kere balasını üç aylıqta eki daha kördi, koridor içine. Soñki kere de on aylıqta kördi, soñki sudda. O sudlara alam, babası balaların körsin dep. Babası olara baqıp ağlay, balalar babaya baqıp ağlaylar. Mümine qızım reşötkanı tutıp, baba qıraymı dep, çıqacağımı dep söyley. O sudlarda babasına baqtırmay balalar da vermeyler. Bir svidaniyalar da yoqtır. O balalar er kün babasını soraylar ağlayıp, araylar onı, baba kelecek, baba kelecek dep. Olara nasıl añlatacañ, ne vaqıt kelecek o baba? Ne içün anda aqayımı tutalar añlamayım. Ne günahı var o aqayımı? Bir şey yapmadı. Günahsız. Baba, biz seni bekleymiz. Qırım bizim olacaq! Sen ruhumda can, ilk aşk senle hissettim heyecan. Sen varsan bende dört mevsim, ömrümde bahar. Bize sabretmeyi, güzelliği anlatan Ramazan, Ramazan, Ramazan ey sevgili Ramazan, Ramazan nuruna erdir bizi. Sen rahmet dolu, huzurun yolu, kutlu bir ay. Ramazanla geldi Kur'an, okudukça kalpte yüceldi iman. Bize sabretmeyi, güzelliği anlatan Ramazan, Ramazan, Ramazan ey sevgili Ramazan, Ramazan nuruna erdir bizi. Şimdi üstümde. Ve bu er daim sürecek Bitmeyen bir aşk O Ramazan. Ramazan, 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 ey sevgilim, Ramazan, Ramazan, nuruna erdir bizi. Ramazan, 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 ey sevgilim, Ramazan, Ramazan, nuruna erdir bizi, nuruna erdir bizi. Mahir Zain icrasında böyle Ramazan adlı türküni diñledik ve çoq böyle bir şeñ bir klipni seyir ettik. Kerçekten de bu klipni seyir etkende köresiñ ki, bütün musulmanlıqnıñ bu zenginligi, bu bütün Ramazan ayında bu körüne ki, bu iftarğa köremiz anda insanlar böyle cıyıla, bütün dostlar, böyle qorantalar ve kerçek Kerçekten de böyle bir güzel bir klipni seyir ettik. Ramazan ayı, şübesizdir ki, bu bir yıl devamında bizge berilgen, Allah Taalâdan berilgen büyük bir imkândır, büyük bir fırsattır, günahlarımızdan arınmağa, savaplar işlemege ve Allahqa öz sadıqlığımıznı köstermege. O sebepten daa bir kere tekrarlaymız, qıymetli dostlar, yapqan ibadetleriñizni, tutqan orazalarıñıznı Allah qabul ve maqbul eylesin. Ve bütün musulman ümmeti aqqında mına söz yürsetkende, bundan evel Raşat Halifa, yani belli tedqiqatçı aqqında bir rubrikanı seyir etken edik, Huruful Mukatta, yani bazı Qurannıñ bazı bir ayetleri, sureleri ögünde turğan bu ariflerniñ ne yerden çıqqanı tedqiqatlarını yapqan Raşat Halifanıñ aqqında rubrikanı seyir ettik ve köremiz ki, aynı bu ariflerni, yani Quran-ı Kerimni böyle tedqiqat etmek içün oña kompyuteri yardım etken ve şunı da qayd etmek isteyim ki, asılında Quran-ı Kerim, yani 1400 yıl evel dünyağa endirilgen bu kitap da bizge bir çoq ilmiy şeyler aqqında tarif ete ve asılında da bugünimizge qadar da Çoq onı mına açılmağan, onı çoq añlağan ve da bütün teren manasına kirgen mına tedqiqatçılar yoqtır. Ve asılında şunı da qayd etmek isteyim ki, aynı kompyuter aqqında da Quran-ı Kerimde mına haber berilgen, sanki dersiñ bir de bir ayetinde yazılğan, işte, dünyağa bir de bir şey endirilecek, dünyada bir şey peyda olacaq ki, olacaq ki, aynı bu şeyniñ yardımı ile mına tedqiqatçılar onıñ bu onı rozşifre etecekler eken ve aynı bu kompyuterni Quran-ı Kerimde dabbatun min al-ard dep adlandırğanlar ve ve kerçekten de böyle şeylerni oquğanda, böyle şeylerni körgende, Bu daa bir kere şunı isbatlay ki, Quran-ı Kerim bu tek Allahnıñ ikmeti, tek Allahnıñ kelâmıdır, çünki 1400 yıl evel böyle haberlerni adiy bir insan, adiy adiy bir şey yapıp olamaz, yaza bilmez ve daa bir kere musulmanmız, elhamdülilâ dep aytamız. Elhamdülilâ musulmanmız ve Gülsüm mına saña bir sualim bar. Mına oraza tutqan insanğa Mına sağa orasan, oraza tutqan insanğa olaraq mına ne qıyın sağa bu er kün? Ne? Asılında, bilesiñmi, bu kerçekten de Ramazan ayı büyük bir imtiandır, yani biz musulmanlar içün ve mına öz günahlarımızdan arınmaq, öz mına nasıl deyim, öfkemizden, kibirimizden qurtulmaq içün, yani bu oña yemek bermeyip, bu, yani büyük bir imkândır bizlerge. Lâkin er bir qırımtatarı olğanı kibi, bilemiz ki, er bir qırımtatarı saba uyanğanda birinciden ne içe? Birinciden qave içe. Yani maña da bir qırımtatar qızı olaraq birinciden bu qave yetişmey, lâkin endi iftar vaqtında qaveni endi büyük bir böyle zevq ile içesiñ, bir, eki, üç, dört cezve. Ve mına programmamıznı devam eter ekende bizde daima bir şimdi Ramazan ayında meraqlı bir rubrikamız bar, bu aslında İslamda Tıbbiyet. Ve aslında qaveniñ ne qadar bizge faydalı ya da faydasız, ne qadar onıñ bizge kerekli ya da kereksiz olğanını keliñiz beraberlikte rubrikamızda seyir eteyik. Qaveniñ peyda oluv tarihı qadimiy devirlerden başlanıp, bir çoq uydurma ve efsanelernen qavrap alınğan. Bazı malümatlarğa köre, qaveni Araviyağa Efiopiyadan kelgen qara tenli qullar ketirdi. Efiopiyada ise kiyik qave öskendir. Amma Efiopiyada qaveni içimlik olaraq qullanıp başlamağanlarından evel, başta onıñ yapraqları ve meyvalarını aşağan ediler. Qaveni ise 850 senesi içmege başladılar, onıñ yapraqlarından da çayğa oşağan içimlikni damladılar. Vaqıt keçtikçe qave daneçiklerini qurutıp qavurmağa ve qaveni pişirmege ögrendiler. Böylece qaveniñ tarihı başlandı. Efiopiyadan qave Yemenge keldi ve mında içimlik ekinci vetanını taptı. Bazı araplar bugün de qave aqqında aytqanda başqa, ğayet poetik Bint al-Yaman, yani Yemen qızı adını qullanalar. Bazı malümatlarğa köre, bu ad Efiopiyanıñ cenübiy-ğarbiy Kaffa vilâyetinen bağlı. Anda qave daneçiklerini birinci kere içimlik olaraq qullanmağa başladılar ve şimdi de bu topraqlarda qaveniñ kiyik çalıları tapıla. Qaveniñ daa bir peyda oluv tarihında deñile ki, 1650 senesi Baba Budan musulmanı bir qaç yeşil qave daneçiklerini alıp, olarnı Cenübiy İndistanğa alıp ketti. Bu tılsımlı qave daneçikleri İndistanda qave medeniyetiniñ temelini qoydı. Qave aqqında birinci yazılı qaydlar on beşinci asırğa ait. Hatırlavlarda Yemende içilgen insanğa tendüristlik bergen içimlik aqqında söz yürütile. Şübesiz, on yedinci asırğa qadar qaveni tek Yemen sata edi. O devletke o qadar büyük kelirni ketirgen edi ki, çetelden kelgen adamlarğa qave ösken yerge barmağa yasaq edi. Amma 1690 senesi niayet qaveniñ sırı gollandiyalılar tarafından açıldı. Olar qaveniñ bir qaç daneçiklerini qaydandır tapıp, olarnı büyük muqaytlıqnen Amsterdam bağçalarında östürgen ediler. Amsterdam qave satıcılığınıñ dünya merkezine çevirildi. Gollandiya şeeriniñ sakinleri qaveni pek sevip, onı evlerinde içmege pek begene ediler. Bundan soñ Yemen qaveniñ yapıluv merkezinden adiy devletke çevirildi. Qave ise bütün dünyağa darqatıldı. Bugün dünyada östürilgen qaveniñ 60 fayızı Latin Amerikada öse, amma onıñ keyfiyeti arap, atta Afrika qavesinden alçaqtır. 1819 senesi alim kimya mütehası Friderik Runge Almaniyada bir sıra qave eksperimentleri ve tedqiqatlarnı keçirip, tesadüfen qave daneçiklerinden Alkaloid kofeinini aldı. Qayd etmek kerek ki, qave terekniñ üç çeşiti bar, arabika eñ qadimiy ve eñ keñ darqatılğan çeşiti, ince mürekkep qoqusınen ayırılıp tura, ondan qaveniñ 50 çeşitini yapalar. Robusta yaqın zamanda Kongo özeniniñ havzasında tapıldı, qoqusı o qadar nazik degil, amma qave daa quyudır. Liberika Ğarbiy Afrikadan ketirilip, qave qarışmalarında qullanıla. Bugün sırf qavenen aman-aman bir sırada turğan irigen qave aqqında degende, o, 1890 senesi Yañı Zelandiyalı Devid Streng tarafından açıldı. İritilgen qaveni yapmaq içün qave daneçiklerini qavuralar, toz şekiline ketireler ve sıcaq suvnen işleteler. Vaqıt keçtikçe qave insanlarnıñ eñ çoq sevgen içimliklerine çevirilip, dünya bazarlarında prestij malğa çevirildi. Bugün ise biñlernen insanlar sabasını tılsımlı şarq içimligi ile başlaylar. Aqiqaten de, mına, beraberlikte qave aqqında meraqlı bir rubrikanı seyir ettik ve özümizge bazı meraqlı böyle malümatlarnı aldıq dep tüşünem. Mına, misal olaraq, birinciden, qaveniñ merkezi bu Amsterdam, yani Gollandiya, yani Niderlandı olğan. Ve biz ise programmamıznı devam etemiz, qıymetli dostlar. Endiden soñ endi episi qırımtatar vatandaşlarımız, aslında bizni seyir etken Yarımada vatandaşları qavelerni pişirgendir, televizorlarnıñ qarşısına kerçkendir, çünki Uyan, halqım, uyan programması devam ete ve bunen de beraber sizge vade etkenimiz kibi bizim studiyamızda Qırımdan Kürseyit ağa Abdullayev bağlandı, milliy areket iştirakçisi ve asılında bizim böyle Faal, vatanperver bir insanımızdır. Onı keliñiz beraberlikte selâmlayıq, qarşılayıq. Selâm aleyküm, Selâm Gürsel ağa. aleyküm. Alo. Şimdi eşitilem? Eşitemiz. Selâm aleyküm daa bir kere. Selâm aleyküm. Selâm. Gürsel ağa, mına biz programmamız, subetimizni mına musafirlernen beraber daima bir sualnen başlaymız. Bu, bugün de bugün Vatan siz içün nedir? Vetan tek bugün degil. Vetan er zaman bizge, qırımtatarlarğa, baba-dedelerimizge Alladan bergen topraqlar, o Qırımdır bugün. Tursañız, Qurtseit ağa. Er qırımtatarda bugün Vetan sevgiligi bar. Vetan dep çoq yollar keçtik, Vetanğa kelip bugün Vetanda yerleştik. Lâkin bugün daa Vetan saibi olmadıq. Şonıñ içün aldımızda daa çoq işlerimiz bar. Mına bu suallerge daa biraz keççe keçermiz. Mına, Kürseyt ağa, mına siz de böyle vatanperver biz insanımızdan, vatandaşımızdan birisiñiz, asılında yaşlarımızğa örneksiñiz ve asılında bugün de bugün Qırımda vatanperver olmaq, olmaq ne demektir, nasıl bir çizgilerge insan saip olmaq kerektir ki, bugün vatanperver olsun? Vatanperverlik bugün örnek olaraq bizge Mustafa ağa ola. Yaşlar onı keçken yolların baqıp, körip, o yolnen ketsinler. Vatanperverlik er qırımtatarda bar. Şübesiz. Milliy areket, o bugün bütün qırımtatar halqı, ayrı-ayrı adamlar degil o. Şonıñ içün vetanperverlik er qırımtatarda var o. Lâkin kim nasıl yolnen, nasıl doğru yol özüne tapa, o, o adamnen bağlı. Mına, Gülseyit ağa, bilemiz ki, soñki vaqıtları asılında ana Vatanda mına vaziyet kün-künden kerginleşe. Asılında siz de bunı köredirsiñiz ve bilemiz ki, repressiyalar kene de çoqlaşa, aqaretler, tintüvler, basqınlar, apishanege alınmalar, mına, sanki dersiñ, anda çeşit manalar tapalar. Umumen alğanda, siz bu vaziyetke mına nasıl qıymet kesesiñiz ve Siziñ tüşünceñizge köre, bugün bu areketlerge qarşı biz ne yapmalımız? Bu, Rusiye birinci yıl degil o. Endi 300 yıldan çoq qırımtatar halqın qıynay. Biz onı yahşı bile edik, lâkin bizim bir-eki pezemekler o tarafın tuttılar, Rusiyege qol tutalar. Belkim olar añlamaylardır bugün nege başların tıqtılar. Bugün düşünmeyler. Olar yarınki künni ne bekliy halqımızın bugün olar düşünmeyler. Çünki Rusiye kelgen soñ biz coydıq Bu yıllarnen, 23, 25 yılnıñ içinde kelip Vetanğa yañı yerleştik dep, yañı ayaqqa turayıq dep turğanda, keldi başımızğa bu belâ, Rusiye. Rusiye er vaqıt qayda olsa, qayda kelse Rusiye, er vaqıt qan töküle edi. Bugün de olar onı oğa alıp barmağa yol qıdıralar. Bugün bizim yaşlar onı bilip, körip, bek bir nelerge tığılmasınlar. Olarğa bugün düşünip, oqumaq kerek, ayaqqa qorantalarını qoymaq kerek. O deyler yaşayış, biz Vetandamız. Lâkin bir vaqıt unutmağa kerekmeymiz, bizde qırımtatar halqı bir qazıqqa baylanış kerek. Bir qazıqqa baylansaq, bizde episi şey yerine kelir. Bugün bizim qazığımız bu Qurultay, Meclis. Başqa qazıq yoq bu halqqa. Bu çetten bugün çalışqan pezemeklerimiz yarınki künni düşünmeyler. Bugün bizim liderlerimiz bütün dünyağa tanıttı qırımtatar halqın. O büyük iş. Yarın bir gün bu Abhaziya, Osetiyağa oşamayıq. Bu Rusiyege inanıp, onı aytqan yollarınen ketsek, yarın abhazlarğa, osetinlerge oşaycamız, Vetansız qalacamız. Mına kerçekten de, mına bilemiz ki, Rusiye ne yerge kirse, aslında bir çoq cumhuriyetlerni özüne, öz ayağı astına aldı ve ale da onda olar yaşaylar ve biz olarğa beñzememek içün bugün ne yapmalımız, sizce? Mına evelden episi halqnen bağlı edi. Bir şey olğanday olsa, halq toplana edi, mesele çezile edi. Mına başlağanda siz Krasnıy Ray dediñiz. Krasnıy Rayda mına bizim 28 balanı apishanege alğan ediler. Cemaat ayaqqa turdı, eki-üç künniñ içinde Darma-dağım yaqtı o Verhovnıy Sovetniñ episi balaların meydanğa alıp keldiler, unuttıq episi nelerini. Yarın bir gün bu mahkemeler ola, bugün bizim yaş balaların apishanege qapattılar. 18 dane vatandaşımız 18 dane vatandaş, ondan daa daa kelecekleri bar. Bir qıyın degil bizim halqımızğa toplanmağa. Eşitlerim, varsınler. O miting degil, piket degil, bir aktiv bir iş yapmaysıñ. Kelesiñ anda, subetleşesiñ, körüşesiñ, cemaatnen laf etip turasıñ. Başqa bir ne aktiv anda işler yapılmay. Lâkin bu işler, bu polis tarafından ekonomik tarafına biz uramız. Oğa dünya benzin kete, oğa dünya adam iştirak eteler. Olar bizden qorqalar. Biz qayda on adam toplaşsaq, olar qorqıp yüzlernen adam alıp baralar anda, o kene de ekonomik, kene de para kerek onıñ adamlarnı anda alıp barmağa. Biz onı er kün yapsaq, yeter bizge. İqtisadiyatlarını da azlaştırarıq deysiñiz ve doğru biz de sizge qoşulamız 100% ve mına Hürseyit ağa avdet devirine qaytsaq, milliy areket devirine qaytsaq, bilemiz ki, mına bizim vatandaşlarımız ve siz de olar sırasında mına vatanğa qaytmaq, anda yaşamaq içün nice qurbanlar bergen, Niçe aqaretlerge oğrağansıñız? O vaqıtları siziñ küreşiñiz neden ibaret edi? Belki bizge şimdi bu küreşni mına kene de yaratmaq kerek, kene de bu küreşni devam etmek, bu areketlerinden örnek almaq kerek? Birinciden, milliy areket qansız yol qıdırdı da, o yolnen ketemiz. Doqsanıncı seneler başında. Bizge bu Moskva tarafından kelgen bir-eki Moskvadan adamlar bir-eki cenk başlamaq kerek, siz endi vetandasız, özüñizniñ qoluñızğa alıñız dep kelgen adamlar oldı. Biz o vaqıt körüşkende dedik, ya bizde silâh yoq, bir şey yoq, ne yapayıq? Olar dediler, birinci, birinci sostav bedava sizge kelecek. Men de soñ deyim, aylandırıp soradım, ya soñ qalğan ne, ne olacaq, nege baracamız, bizge silâhqa daa bir şeyler kerek olacaq, a soñ parasını töleyceksiz dediler da. O vaqıt sayıp baqtıq, bir qurşun o vaqıt eki dollar tura edi. Ne qadar büyük para ketecek ediler, olar qazanacaq ediler. Bu episi yapqan zulumlıqlar bu adamlar silâh satqan adamlardan çığa. Olar bir yerde cenk başlaylar, ondan soñ anda bu silâhnı satmağa yol tapalar. Bizim de o şeyge alıp kirecek olıp çoq çalıştılar, lâkin bu yolnen biz varmadıq da varmaycamız. Alla qısmet etse, bizim meselemizin Ukraina da çezmeycek, Moskva da çezmeycek. Bizim meselemiz OONda çezilecek. Onı quru bugün Ukraina tarafından desteklemek kerek. Olar qabul etseler, OON da soñ bizge qol tutacaq. Onı bütün dünya tanımasa, o, mülkün aytmağa, devlet quramız, devlet nedir o? Devlet o vaqıt devlet ola, dünya tanığanda. Dünya bizni bugün tanıdı, dünya azır. Ana endi bu yolğa yavaş yavaş keliyatamız. Mına, demek ki, Kürseyit ağa, sizce, bağışlarsıñ Fikret, mına, Qırımnı diplomatik şekilde qaytarmaqnıñ imkânı bar. Elbette. Aslında mına köremiz ki, mına kerçekten de sanktsiyalar Rusiyege qarşı çoq şimdi Ğarp tarafından işletile, em de Amerika Qoşma Ştatları, em de Avropa Birligi, lâkin bu endi eki yıl devam ete. Sizce, daa da böyle çoq beklesek bu areketlerni, daa da bir, eki, üç yıl, bu üç yıl devamında biz endi alışıp qalmamızmı? Yoq, men deyim, alışıp qalmaqmız. Biz yavaş-yavaş özümizniñ işlerimizni yapayıq. Mında, Qırımda yaşağan cemaat bala-çağasın oqutmağa, qorantasın baqsın.